Di bulan suci Ramadan ini, ada berbagai macam ibadah yang sangat dianjurkan. Di antaranya, engka eppa passaleng nakkeloreng Nabitta ipamegai. Istaksiru fihi min arba'ati khisal. Empat perkara yang Nabi anjurkan untuk kita perbanyak di bulan suci Ramadan ini. Yakko salasaini sempajangnge, purani massempajang, purani massikkiri-sikkiri, purani millau doa. Sebelum kita berdiri dari tempat duduk, lakukan seperti apa yang dilakukan Sayyidina Ali. Baru-baru ini ada jamaah masjid di Pangkajene, alena ro curitanga. Makkada, "Eganno Ustaz caramata, ciddi bang nangakui bapakna." Ka agero, nasengka biasa caramata masalah la ilaha illallah. Ka maga memang, iro kasi naseng lakkekku Ustaz, puri operasi. Siwenni maddareke. Napa tu? Mau passiro ga? Mau peddiro ga? Ningngerangi caramata. Bagi jamaah yang merasa belum hafalin, passa-passa ceddi aleta. Tengkalinga adakku, passa-passa ceddi aleta mapalai. Mage, iya ku mubaca ko essoi, mumati tu essoe, maka Anda dijamin masuk surga. Mubaca ko wenni, mumati lenni tu wenni, maka minta surga dan minta perlindungan dari neraka. Makanya Bapak Ibu, engkami teknikna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih. Adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikku, silessureng sellekku jamaah salat subuh, mamuare namaseki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kita kepada Allah atas segala nikmat yang Allah berikan selama kita hidup di alam yang fana ini dengan ucapan Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Bersalawat kita kepada Nabi dengan salawat Fatih. Mudah-mudahan dengan salawat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan dan membuka seluruh permasalahan hidup kita dengan memberikan jalan yang terbaik untuk kita. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad, al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bapak Ibu, jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah. To sukkuru maraja ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala karena kita dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Secara pandangan hakikat, pertemuan kita, Bapak Ibu, dengan Ramadan ini sitongeng-tongenna pammase tu nawarekki Puang Allah Ta'ala. Naiyakia banyak di antara kita de' napahangi makkada assiruntukengngi uleng Ramalang sitongeng-tongenna pammase nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Sehingga apa yang terjadi, siruntu'i Ramalang, pada mekko de'na Ramalang. Tidak ada perubahan ibadah, bahkan yang dia lakukan hanya maksiat. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Beda dengan hamba Allah yang memahami bahwa pertemuannya dengan Ramadan adalah salah satu bentuk kasih sayangnya Allah. Itu adalah anugerah karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga seluruh waktunya dia gunakan dengan sebaik-baiknya dan dia memaksimalkan ibadah di bulan suci Ramadan ini. Gangkanna engka atanna Puang Allah Ta'ala yekko ramalangi, nakura-kurangi kasi jama-jamang linona. Kenapa? Dia mau fokus ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan yang luar biasa, engka lalo atanna Puang Allah Ta'ala yakko ramalangi, de memettona gaga jama-jamang lino najama. Laitanaiwi, manengka makkuaki ro, aga pappebalinna? 10 kasi di uleng napanrasa lino. De wakkada pella, de wakkada cekke, de wakkada tengnga benni, de wakkada bosi-bosi, ulu tak mana. Bateku makkuragaiwi lino. Kenapa saya tidak mampu tinggalkan satu bulan? Saya ingin menikmati ibadah. Saya mau menikmati berbagai macam ibadah di bulan suci Ramadan. Gangkanna, yekko ramalangi, de mettona gaga jama-jama linona. Itane ko tau, kenro ko mala parongkosang ko ramalangi. Dia bukan orang kaya. Hidupnya sangat sederhana. Itane ko tau, kenro ko mala parongkosang ko ramalangi. Sementara kita tahu bahwa rata-rata ko ramalangi biasa lipat dua kali pengeluarannya. Yekko dena ramalang, Bapak Ibu, beda narekko ramalangi pengeluarannya. Kenapa? Nasaba biasa hargana gagae masalu-sali maneng. Kemudian meloki makanja-kanja anrewe. Yekko de'pa na ramalang, yekko engka di 5000, engka na tu kaniki muruntu. Tapi ko ramalangi, ko 5000 mi rupiah di, anak kaniki mi muruntu. Jamaah dimuliakan Allah. Tetapi yang luar biasa terhadap orang ini, engka rahasiana. Luar biasa. Aga rahasiana? Jauh sebelum masuk Ramadan, pura memanni napikkiriki ongkosokna ramalang. Bagaimana caranya? Caranya, hadirin sekalian, mattabung. Jadi, de'pa baja tama ramalang, mattabung meni taccedde, taccedde, taccedde. Untuk aga ro tabungangnge? De namakkeda mi melli galung, mi melli oto, mi melli bola, mi melli pangempa. Bukan untuk itu. Tapi tabungan itu semata-mata untuk bulan suci Ramadan. Jadi ko tamani ramalang, nabukkani tabunganna. Alhamdulillah, genne'ni yanre ibalanca parongkosang dalam bulan suci Ramadan. Kenapa, hadirin sekalian? Karena dia mau fokus ibadah kepada Allah. Apa yang terjadi? Luar biasa ibadah, tarawena, puasana, baca Quranna, sikkiri'na, selama satu bulan full ibadah semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, di bulan suci Ramadan ini, engka dua sempajang aja tallupaiwi. Kalau perlu setiap hari. Kega iyaro? Nomor siddi sempajang hajja. Itu yasengnge paddoangan, makanja tu paddoangengnge narekko ipaddioloi sempajang, terutama sempajang hajja. Memang yasengnge sempajang hajja, iyanaritu sempajang ipapole ri gau engkana engka hajjatta mawerre ri Puang Allah Ta'ala. Aga yillau ri Puang Allah Ta'ala? Satu, illauwi ri Puang Allah Ta'ala turi nawarengngi adisi-disingeng makkasiwiang. Nasaba momeki tu makkasiwiang okko ilalenna uleng ramalangnge, iya kuritu to malasa ka de to nairulle. Minta kepada Allah. Satu. Yang kedua, illauwi ri Puang Allah Ta'ala nawarekki alomo-lomoang makkasiwiang. Yang ketiga, minta kepada Allah narekki nyamenna yasengnge ibadah. Ini yang inti. Illauwi ri Puang Allah Ta'ala narekki nyamenna ibadah. Mappuasaki manyameng, mattarawiki manyameng, mangajiki manyameng, massikkiriki manyameng, mappabukaki manyameng, massumbakki manyameng. Narekko naruntu'i tauwe nyamenna yaseng ibadah, insya Allah dia akan kuat, dia akan semangat dan istiqamah dalam ibadah itu. Magi tena makuttu pigau yasengnge ibadah. Makuttu mappuasa, makuttu mangaji, makuttu massikiri dan seterusnya. Karena ketika dia melakukan ibadah itu, degaga nyaman naruntu, hadirin sekalian. Dan ini bisa kita dapatkan dengan banyak meminta kepada Allah. Tidak ada yang mustahil jika Allah menghendaki, tomatoakku yang keha. Ini yang pertama. Illaui ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, aja tallupaiwi massempajang tobae. Kenapa? Salah satu yang menyebabkan kita berat melakukan ibadah itu karena dosa. Dosa je tu nassabari namatana pappineddingngi pegau yasengnge ibadah. Bahkan dosalah yang menyebabkan kita tidak bisa khusyuk dalam ibadah. Jadi, ko engka tau massempajang na de namelo makanja paringerranna ri Puangnge, bettuangenna megangngi lesse'e na mattujue, paressa-ressa aleta. Dan bisa kita buktikan, Bapak Ibu sekalian. Misalnya puraki matu massempajang subuh. Iya purata matu massempajang subuh, makkukkue kassalasenni sempajang subuh e. Antara subuh dengan zuhur ini engka pelanggaran tapigau. Engka dosa tajama, tomatoakku engkene. Yakinga tabbabbai matu okko sempajang lorota. Makanya saya berani mengatakan makkeda ise'na sempajangnge okke pallawangenna monro, tomatoakku engke hadir. Yako mulle pakanjaki pallawangenna sempajangnge na sempajang, maka insya Allah mallisa sempajatta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makanya pernah saya katakan bahwa yako meloko mitai mallisa'na sempajanna tau, aja ji mitai ko massempajang. Tapi ite narekko pura massempajang. Magamu ko pura massempajang, maga kedona, maga sipa'na, maga okke itu milirita, jamaah dimuliakan Allah. Kenapa? Nasaba degaga tau maja ko massempajammu iya. Amo panga ko massempajangngi makanja to. Mo parinu ko massempajang makanja mato. Tapi yang menjadi masalah bagaimana yako purani massempajang. Makanya makkeda adanna tulise'e, degaga tau mapeddi kubuang tongeng apa. Ina buat de mapeddi, maga pi napeddi, kattappapi. Makanya makko mato iye, degaga tau maja ko massempajang, hadirin sekali, tapi menjadi masalah bagaimana jika dia sudah selesai sholat. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Makanya, iye pallawangenna Bapak Ibu e, maladde ijagai ko meloki pallisai pakanjaki ibadata. Makanya, tabe, saya teringat kisahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini seorang waliullah dan dia istiqamah dalam ibadah kepada Allah. Seddi wettu, de noto massempajang tahajud. Tahajud de najamai. Siangngesso Syekh Abdul Qadir Jailani nasessa alena maladde masara. Demiro nassempajang tahajud ciceng, maladde masara. Gangkanna loi makkutana ri siddie tau acca. Aga ipodangngi? Ipodangngi makkeda, paressa-ressai aleta. Nulle puraki pegau pelanggaran. Sehingga Puang Allah Ta'ala de natedduki massempajang tahajud. Napikkiriki, napikkiriki, gangkanna naruntu. Nasa iye nasaba'na. Kede aga? Engka nengka puraku massempajang berejama, engka tau marillo dang ku masigi e terdi. Naganggu maneng tau siddi masigi. Onro husu'na ro terri mello doa. Jaji jokkaka pudangngi, tabe taddampengika. Iyako meloki terri makkuatu aja ji tappitangi territta ko tauwe. Itu bisa memunculkan ria. Yang kedua, ko meloki terri, okkuni bolata terri. Iti taganggu maneng te ko masigi. Ternyata nasihat si Abdul Qadir Jailani tassikka atinna ero tauwe. Tassikka ikasi atinna ipoda, atassikkakenna atinna, nanggai Puang Allah Ta'ala pelanggaran ri sesena wallinna. Gangkanna Puang Allah Ta'ala nacallai wallinna, pekogi cara nacallai, de nateddui massempajang tahajud, jamaah dimuliakan Allah. Kisah ini memberikan gambaran kepada kita bahwa dosalah yang menyebabkan kita berat untuk melakukan ibadah, tomatoakku engke hadir. Makanya di bulan suci Ramadan ini dua sempajang Aja tallupaiwi. Nomoro siddi sempajang toba, yang kedua sempajang hajat, jamaah dimuliakan Allah. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Di bulan suci Ramadan ini ada berbagai macam ibadah yang sangat dianjurkan. Di antaranya, engka eppa passaleng nakkeloreng Nabitta ipamegai. Istaksiru fihi min arba'ati khisal. Empat perkara yang Nabi anjurkan untuk kita perbanyak di bulan suci Ramadan ini. Khaslataini turduna bihima rabbakum. Dua perkara yang disenangi Allah. Wa khaslataini la ghinan lakum anhuma, dan dua perkara yang kita senangi, jamaah dimuliakan Allah. Yang pertama, ini yang disenangi Allah. Fasyahadatu alla ilaha illallah. Pamegaiwi persaksiatta makkada de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Pamegaiwi la ilaha illallah. Utanaiki, kita sudah memasuki subuh yang ke-19 di bulan suci Ramadan ini, kira-kira siassebbuni la ilaha illallah ta selama bulan sampai sekarang ini. Mungkin masih banyak yang kurang, hadirin sekali. Atau engka tau de metto pagaga tau matoakku engke hadir. Tabe anjuran Nabi sarekkuammeng ipamegai la ilaha illallah. Iyaro pangulutta Sayyidina Ali napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, dulluni ala aqrabit tariqi ilallah." E surona Puang Allah Ta'ala, tajellokengnga seddi laleng iweddingngi nassabari umacawe ri Puang Allah Ta'ala. Wa ashaluha, dan mudah untuk dilakukan, wa afdalu indallah, dan mulia di sisi Allah. Makkeda Nabitta napodangngi Ali, "Ya Ali, alaika bidawamati zikrillah." Pamegaiwi pannennungengngi sikkiri'mu ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sikkiri'e pacaweki ku ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai Sayyidina Ali, "Pagguruka massikkiri." Iyana merisseng. Tapagguruka massikkiri. Dalam riwayat itu, mappasitumpu uttui Nabitta sibawa pangulutta Sayyidina Ali. Nappa makkeda Nabitta, "Ya Ali, e Ali, ghammid ainaik, pakkapejjangi matammu, wasma' minni, pakanjaki parengkalingammu, engkalingai aga upudakko, kemudian ikuti cara saya." Meni paggurui. Jadi ku massikkiriki, usahakan tapakkero. Kemudian apa yang disampaikan Nabi diikuti oleh Sayyidina Ali. Napakkapejjang matanna pangulutta Sayyidina Ali, napakanjaki rampenna nyawana, fokus, konsentrasi, dia akan dengarkan apa yang disampaikan Nabi dan Sayyidina Ali akan ikuti apa yang disampaikan Nabi sesuai dengan arahan Rasulullah. Apa yang terjadi? Aga nabaca Nabitta, iyana nabaca Nabitta. La, palamperi lana. Nigi-nigi to baca la ilaha illallah, namalampe lana, makkada magai, itu bisa menghapus 4000 dosa yang kamu telah lakukan. Palamperi lana, aja makkada la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nabi mengulang tiga kali. Ekka tellu nafakkoli Nabitta, maccinrolai Sayyidina Ali. Pura maccinrolai Sayyidina Ali, makkeda Nabitta, "Mupahang?" Nasa, "Upahanni." Makkeda Nabitta, "Mulolongenni tu, muruntu'ni tu." Jadi Bapak Ibu, aga napigau Sayyidina Ali tapakkero. Pekkogi carana. Carana, jamaah dimuliakan Allah, tungke-tungke purata massempajang parellu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tutui sempajatta nasaba la ilaha illallah. Dan saya yakin, puluhan tahun kita dengarkan ceramah, nappa nakapatengkalingai. Makellei tutui sempajangnge nasaba la ilaha illallah. Pekkogi carana? Yakko salasaini sempajangnge, purani massempajang, purani massikkiri-sikkiri, purani millau doa, sebelum kita berdiri dari tempat duduk, lakukan seperti apa yang dilakukan Sayyidina Ali. Pakanjaki rampenna nyawata, panyamengi pappenedditta, menghadap ke kiblat, kemudian pejamkan mata. Tapakkapejjengngi matatta, kemudian kita ucapkan, "La ilaha illallah," tiga kali. Tapaggenna ketellu, jamaah dimuliakan Allah, kita baca dengan penuh penjiwaan, dengan penuh perasaan, makkada, "Degaga mabbere dalle, tolla abala, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Degaga ipopuang sangadinna Puang Allah Ta'ala." Rasakan di dalam kalbumu. Pakanjaki, Bapak Ibu, setelah itu, pakilai matatta. Yeko kilai matatta, langsung tabaca ye, "Muhammadur Rasulullah." Mappakkoro carana. Jadi makkapejjengngi matae, bacai la ilaha illallah, pakanjaki bacana, pakanjaki rampenna nyawamu, pappenedditta dan seterusnya, hayati apa yang kau ucapkan, rasapi apa yang kita ucapkan, hadirin sekalian. Setelah itu, pakilai matatta, langsung tapuada makkada, "Muhammadar Rasulullah." Insya Allah, de mumate, yekko de muakkada, "La ilaha illallah." Iya namelo isappa, Bapak Ibu. Mage namelo isappa? "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi male paccappureng ada la ilaha illallah, dakhalal jannah, muttami suruga, jamaah dimuliakan Allah. Dan salah satu cara agar ucapan kalimat la ilaha illallah menjadi kalimat terakhir kita, maka usahakan tutui sempajatta nasaba la ilaha illallah. Di situ rahasianya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata kalimat la ilaha illallah ini memiliki banyak keistimewaan. Terutama, Bapak Ibu, yekko misalnya engka aga-aga mapeddi-peddi ko watakkaleta, peddi ulutta, peddi isitta, peddi wattatta, yang penting kaga mapeddi, talliwe peddina, de tulle tahangi, maka namagai tabacangi la ilaha illallah. Dan ini kami buktikan, dan bukan saya sendiri yang buktikan, banyak jamaah yang membuktikan, hadirin sekalian. Baru-baru ini ada jamaah masjid di Pangkajenne, alena ro curitanga. Makkada, "Eganno Ustaz caramata, ciddi banna ngakui bapakna." Ka agero, nasengka biasa caramata masalah la ilaha illallah. Ka maga memang, iyaro kasi naseng lakkekku Ustaz, puri operasi. Siwenni maddareke. Napa tu? Mau pessi ro ga, mau peddi ro ga. Ningngerangi caramata. Makkeda engka caramanu Ustaz, makkeda kungka aga-aga mupeddi ibacangi la ilaha illallah. Pekkugi carata bacai? Tengkalingai, carata baca, hadirin sekalian, laibaca la ilaha illallah, yattumpuangngi okkoro mapeddie. Makkomiro tujunna bicara ero, de naga bicara ese nene. Bettuanna Bapak Ibu, de nene risso curita makkeda pekkogi cari mattumpuangngi. Kan pengolahan mania. Pengolahatta mania makke cari mattumpuangngi. Bettuanna kongka aga-aga mapeddi, iyaro la ilaha, attumpuangngi koro pada bettuanna, iyaro la ilaha illallah, bawai koro aga-aga mapeddie. Ternyata ero bapak ini sengi teknik e. Apa yang terjadi? Benero cerita. Makkeda naseng lakkekku, "Ih, mana kaji paja mapeddi naseng, iya naseng pura laisessai, pura laijai. Oh, mabbarakka naseng anu nero ceramah naseng." Padahal, tapi Bapak Ibu, de najokka maringkalinga waktu itu. Iyaro lakkena de nalo masigi, nengkalinga ko bola. Coba kita bayangkan, hadirin sekalian. Tapi keyakinannya tomatoakku engka hadir. Dan ini la ilaha illallah, Bapak Ibu. Ini memang luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, waktu kami masih kerja di Bulog, ka pura kaya majjama ko Dolo. Metta kaya ko Dolo, Bapak Ibu, lebih ka 12 tahun. Wah, pagawe dolo ko sas, tania ka pagawe. Aga pale jama kokkoro, sappang. Yasengnge sappang sampai mati tidak naik pangkat. Makanya istirahat ka, jamaah dimuliakan Allah. Lebih na 12 tahun de nenre pangkatku. Jamaah dimuliakan Allah, tabe Bapak Ibu, kalau tutu iya pintue, lau tutu i pagar e, hadirin sekalian, aga tu ribaca? La ilaha illallah. Magi Bapak Ibu, man qala la ilaha illallah. Nigi-nigi baca la ilaha illallah, dakhala hisnihi. Engkani tu ilalenna bentekku. Wa man dakhala hisnihi, na nigi-nigi naseng Puangnge tama ilalenna bentekku, kana aminan, salamako. Tapi nigi-nigi baca la ilaha illallah berarti tamako ilalenna bentekku naseng Puangnge. Na nigi-nigi tama ilalenna bentekku, de nawedding de musala. Makanya Bapak Ibu aja musappa baca-baca, digaga cai la ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Iya tona Bapak Ibu nakkelor Nabitta ipamegai ilalenna iye uleng Ramalang. Magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan suci Ramadan adalah bulan yang penuh dengan keberkahan. Mudah-mudahan dengan keberkahan bulan suci Ramadan, dengan penyatuan dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah, sehingga Allah selalu memberikan kemudahan dalam hidup kita, terutama mengucapkan la ilaha illallah di akhir hidup kita, jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, kita ringkas, yang harus kita perbanyak, kata Nabi, watastaghfiruna, perbanyak beristighfar. Tapi pamege la ilaha illallah, pamege to istighfar ta napoji Puang Allah Ta'ala. Magi hadirin sekalian, kullu bani Adam khatta'un. Tungke-tungke ana appona Adam madosai. Wa khairil khatta'una at-tawwabun. Sikanja-kanja'na tau madosa melo'i toba. Dan ketika ada orang yang bertaubat kepada Allah, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah cinta kepada orang-orang yang bertaubat. Bahkan, bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Allah itu akan memuliakan hamba-hamba yang selalu bertaubat. Kenapa Nabi memerintahkan kita banyak bertaubat di bulan suci Ramadan? Ingat Bapak Ibu, engka nengka nenre makkatobba Nabitta, nakkeda Nabitta, "Amin, amin, amin." Itanai Nabitta. Manakka makkedaki denre, "Amin, amin, amin"? Salah satunya, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engkai Jibril millau doang. Celakalah orang yang bertemu dengan Ramadan, dosanya tidak diampuni Allah. Maka Nabi mengatakan, "Amin. Tarimai Puang." Siapa yang berdoa? Jibril. Siapa yang mengaminkan? Rasulullah. Iyekko Jibril na millau doang, Nabitta na makkami, na de natarimai Puangnge, maka saya yakin de nagaga paddoangeng natarima ko lino. Subhanallah. Makanya hadirin sekalian, di bulan suci Ramadan, dapatkan ampunan Allah. Caranya tomatoakku engke perbanyak istighfar, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Apalagi ko tapla itu punggawana istighfar, luar biasa. Ekka doa mi bang ibacai, sisa ko puraki massempajang subuh atau sisa ko puraki massempajang asara, Bapak Ibu, ekka doa bawa. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dzambi faghfirli, fa innahu la yaghfirus dzunuba illa anta. Yakko irana-rana bettuanna, naterriki jamaah dimuliakan Allah. Tania apa tu kanja bettuangenna, Bapak Ibu sekalian. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, bagi jamaah yang merasa belum hafalin, passa-passa cedde aleta. Tengkalinga adakku, passa-passa cedde aleta mapalai. Mage, yakko mubaca ko essoi, mumate tu essoe, maka Anda dijamin masuk surga. Mubaca ko wenni, mumate lalenna itu wenni, maka Anda dijamin masuk surga, jamaah dimuliakan Allah. Berarti rugiki yakko de mapala ero doa sayyidul istighfar, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, Yang ketiga yang harus kita perbanyak di bulan suci Ramadan, setelah kita banyak bertaubat, kemudian mengucapkan la ilaha illallah, yang ketiga adalah fatas'alunallahal jannah, kata Nabi, pamegewi millaui suruga. Yang keempat, wa tata'awwadzuna bihi minan nar, perbanyak perlindunganmu dari neraka. Tabe Bapak Ibu, pamegai makkada, "E Puang, pattamaka suruga. E Puang, pabelaika ri," minta kepada Allah. Kenapa? Ingat Bapak Ibu, doanya orang berpuasa itu tidak ditolak Allah. De itu natolak i Puang Allah Ta'ala paddoangenna tau mappuasa. Salasatun la turaddun da'watuhum. Tellu paddoangeng de natolak i Puang Allah Ta'ala. Salah satunya da'watus shaim. Paddoangenna tau engkai mappuasa. Makanya ketika kita puasa, perbanyak berdoa. Kenapa Allah tidak menolak doa orang-orang yang berpuasa? Karena Allah senang dengan puasa. Allah senang dengan orang-orang yang berpuasa. Kenapa Allah senang dengan orang-orang yang berpuasa? Secara hakikat, yekko mappuasako, padai sipa'na Puangnge, engka sipa'na Puangnge mewa pada. Aga? Satu, Puang Allah Ta'ala de namanre. Yekko mappuasako, de to muanre. Wuh, napoji laddako Puang. Kan padai sipa'mu Puangnge. Yang kedua, Puang Allah Ta'ala de nainung. Yekko mappuasako, ka de to muminung, engka wae na de muminung. Magi, kau sedang puasa. Makanya Allah napoji ladda tau engkai mappuasa. Onro napojinna Puangnge. Kullu amali bani Adam lahu. Tungke-tungke amala'na ana appona, napunnai maneng sempajanna, sikiri'na, baca Quranna, napunnai maneng illa saum. Tapi puasana de. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Puasa untuk saya, iya tona melo mpala ipappuasae. Subhanallah. Saking cintanya Allah dengan orang-orang yang berpuasa. Makanya ketika kita puasa, doa makbul. Makanya ada doa, kata Nabi, perbanyak itu. Minta surga dan minta perlindungan dari neraka. Makanya Bapak Ibu, engkami teknikna. Aga teknikna? Tabe, yekko tabacai, tapaggenna katellu. Itu teknikna. Manengki paggenna katellu, Nabitta makkada. Ubacaki si haddesanna. Man sa'alallahul jannah. Barang siapa yang meminta surga kepada Allah, "E Puang, pattamaka suruga." Salasa marrat, napakkulingi akkatellu. Jadi syaratna ekkatellu. "E Puang, pattamaka suruga, pattamaka suruga, pattamaka suruga." Kata Nabi, "Qalatil jannah," mette'i suruga, mabbicarai suruga, mannenna'ni suruga, millau doangngi suruga. Aga paddoangenna suruga? "Allahumma adkhilhul jannah." E Puang, pattamangnga suruga ero tauwe. Siapa yang mendoakan dirimu masuk surga, surga sendiri. Kenapa surga mendoakan dirimu? Karena engkau berdoa tiga kali. Tiga kali kau ulang. Yekko sisemmi, depa nillau doangekko. Ekka dua, depa nillau doangekko. Ko mpaggennani akkatellu, nillau doangenna suruga. Maka bikin surga dalam setiap saat selalu mendoakan dirimu. Dan ingat, doanya surga tidak ditolak oleh Allah. Makanya makkedai gurutta, yekko millau doakko, usahakan ije illau doakko nasaba paddoangeng itarimai. Seluruh doa-doa kita ini kan belum tentu diterima, Bapak Ibu sekalian. Tapi engka seddi paddoangeng pasti natarima Puang. De nawedding de natarima Puang. Kega? Paddoangenna suruga. Makanya bikin surga mendoakan dirimu. Caranya, ulang sampai tiga kali. Kan ini mudah, Bapak Ibu. Gampang. E Puang, pattamaka suruga, satu. E Puang, pattamaka suruga, dua. E Puang, pattamaka suruga. Gennani akkatellu. Mette'ni suruga, mannennani suruga, nillau doanna suruga. Tapi ko de nagenna akkatellu, depa nillau doangki, jamaah dimuliakan Allah. Lanjutan hadis, "Wa mastasjirhu minan nar." Dan barang siapa yang mengatakan, "Ya Allah, jauhkan kami dari neraka," salasa marrat, dia ulang sampai tiga kali. Kata Nabi, Qalatin nar, mette i ranaka, mannenna'ni ranaka, mabbicarani ranaka, millau doanni ranaka. Aga paddoangenna? Allahumma ajirhu minan nar. Eh Puang, aja mpattamai ranaka iyaro tauwe. Niga millau doangakko, de mutama ranaka. Ranaka sendiri millau doangakki, makkeda aja mpattamai ranaka. Tapi engka sara'na. Paggenna akkatellu. Yakko ciceng, depa naillau doangko. Yakko dua, depa naillau. Yakko gennani akkatellu. Eh, Puang, aja kasi tapattamaka ranaka. Puang, aja kasi tapattamaka ranaka. Puang, aja mpattamaka. Maka neraka akan mendoakan dirimu, jamaah dimuliakan Allah. Jadi kuncinya, bikin neraka mendoakan dirimu untuk tidak masuk neraka. Subhanallah, caranya ulang sampai tiga kali. Saya kira demikianlah Bapak Ibu, tak terasa dengan waktu Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan pada subuh hari ini engka cedde itikka-tikka Bapak Ibu, nasaba iya bahasa ka, bahasa malemma'mo, bahasa maringammo ipaha jamaah dimuliakan Allah. Bagaimanalah kita bisa mempraktikkan dalam kehidupan kita? Masih ada beberapa hari ke depan sampai hari kemenangan, hari raya Idul Fitri, hadirin sekalian, kita bisa gunakan waktu kita beberapa hari ke depan ini untuk memperbanyak ini. Satu, la ilaha illallah. Dua, istighfar. Tiga, meminta surga. Empat, berlindung dari neraka. Dan ini sering kita dengar ketika menjelang buka puasa. Kenapa sering kita dengar di kala menjelang buka puasa? Karena doa yang istimewa ketika menjelang berbuka puasa. Asyhadu an la ilaha illallah. Tamani ceddi la ilaha illallah. Wa nastaghfirullah. Tamani dua istighfar. Nas'aluka ridhaka wal jannah. Tamani tellu, iloni ro suruga, pattamaka suruga, Puang. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ini sering kita dengar. Cuma mega mita nasaba, "He, kanja pa naseng elongnge." Loe naseng elongnge ro kamase. Insyaallah tania elongnge ro. Zikir yang dianjurkan di bulan suci Ramadan. Kenapa menjelang buka puasa sering kita dengar? Karena salah satu tempat makbulnya doa ketika hendak berbuka puasa. Makanya ko meloni buka tauwe, hadirin sekalian, ammakkoni aja makkeda, "Ikini akko nyamu, kini aja je murusi jo illau doanno yolo." Inilah kelemahan kita ko meki buka. Nappa itu mega ladde passuruanna, mega ladde nakerembe, ku meloni buka te macawe ini berdoa dengan doa ini. Kenapa? Tempat makbulnya doa sebelum buka puasa, jamaah dimuliakan. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Tetap semangat beribadah, Bapak Ibu. Mudah-mudahan seluruh amal ibadah kita senantiasa diterima dan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengakka rimula wenni, ubali sengak tokki Bapak Ibu rigili tinroku. Sengakka simata jarung, ubali sengak tokki sipuppureng lino. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.